Men, Remzi Memet oğlu Ali, doğuldım Qırımda, o vaqıt Qırım ASSR edi, fevral ayında 1939 senesi. Bizim evimiz tura edi ve şimdi de tura, Kurtsovskaya 16, bir qatlı ev, töpesi demir tenekeden, Aqmescitte, eski şeer sayıla o. Bizim qorantamızda dört bala edi, anay, babay, eki ağam, Nuriyev ağa, Fevzi ağa ve tatam Gülnar. 43 senesi men endi dört yaşında edim, men endi bayağı şey añlap başladım. Cenk ola, samolötlar gürüldisi geceleri qorqunçlı edi. 43 senesi azbarımıznıñ qapısınıñ yanına gece, aqşam gece bir bomba tüşip patladı. Pek qorqtıq, pek qorqtıq. Camlar, pencerelerde episi parlandı. Aqılımda babay JD vokzalda magazin bar edi, ovoşnoy, produktovıy magazin edi, o zav magazin edi. Gizliden yardım ete edi, aş malnen partizanlarğa cibere ediler. 44 senesi, men endi beş yaşında edim. Saba erte meni anay turğuzdı, yuqlağan vaqıtte. O eken on sekizniñ sabası tañ atqanda. Tahminen saat dörtlerde, belki beşlerde. Men turğanda endi hane içinde tura edi üç adam. Eki asker, bir dane, bir dane ofitser. Furaşkalı, qırmızı furaşkalı, omuzında avtomatlar tura edi. Şaşmalağanından ne alacağını, qoluna ne tüşti, becerdiler. Anay birinci Quran, birinci Quran, çünki dinci adamlar edi, anay da, babay da dinni küte ediler, anay Qurannı serbest oquy edi. Bizni epimizni Evden çıqardılar. Qapı, azbardan qapıdan çıqqanda maşina tura edi, bortovoy maşina. İ anda bizni mecbur ettiler epimizni yüklenmege. Anda endi qonşulardan adamlar bar edi o maşinada. Er kes qorqu, birinci qorqu. No, apaylar, bitaylar Dualar oquy ediler o moment. Yaşlar yoq. Yaş adamlar episi cenkte. Masa yerden köçti, añlağanıma köre, arıqlardan keçip, JD vokzalğa, Simferopol, anda. Vagonlar, adamlar çoq. Er kes şaşmalay, qıçıralar, ağlaylar. Qorqudan pek çoq adam duya edi, bizni oynaydı, belkim bizni atmağa atacaqlar. Oquy ediler dua, toqtamay dua oquy ediler. Aqılımda qaldı, uje aqşam olğanda. Vagon köçti yerinden. Znaçit, poyezd başladı. Vot. U yerde de vagon içinde er kes ağlap başladı. Çünki evlerini qaldırdı, ana toprağını qaldırdılar, Vatanını qaldırdılar. Qayda ketecek, bir kimse bilmey. Vagonlarnıñ yanında bir dane soldat tura edi, tüfek со ştıkom, ohrana. Bir afta keçti, aş azlandı, bitip otura, açlıq. Men şahsiy özüm, şahsiy özüm aç edim endi. Anay bir şeyler bere, no, kak, çulğa sarıp bir şeyler bergen kibi, kak prisoska kibi, vot bu aqılımda. Vagonda, aqılımda, men onı yahşı añlamaydım, adam yata, sarar, i er kes ağlay, dua oquylar. Toqtağan vaqıtte onı tez çıqaralar i taşlaylar yolnıñ çetine. Adamlar çoqusı endi yatalar, çoqusı qıbırdamay. Kimerse küçü olsa, turıp bir şeyler yapa. Poyezd toqtağan Bekabad şeerinde. Aqılımda qaldı, mına, epimiz yerge tüşken soñ, çoq adam serilip qaldı yerge. Küçü yoq, hasta, qıbırdamay. No, bizim qoranta tüşti. Dalverzen dva. Sıcaqlığı bilmeyim, belkim 40 gradus bar edi. Qırımdan soñ, bu avalardan soñ, anda mına bu pek birinci künler pek ağır edi. Aç, bir şey yoq. Ürük pişken, ürükni aşay ediler. Suvsağan vaqıtte arıqtan suv. O dizenteriya, soñ malâriya, epimiz yata edik. Bütün qoranta, babaydan ğayrı. O essiz yata edi, hastalıq. Epimiz yatamız kakoy-to çullar üstünde i toban. Qapı yerine bir çul asıla i ağam yavaş turıp o çulğa köterilip, Başı aylanıp, çulnen beraber yıqıla yerge. Vot bu aqılımda qaldı. Babay çalışa edi pamuq bazasında, bir uçötçik kibi şeyler. Vot babay bizni qutardı. Andan-mından bir şeyler ketirip, anay bir şeyler qaynatıp qazanda, vot biz tirildik, yavaş-yavaş tirildik. No, 45 sene soñunda Kibrayğa avuştıq. 45 senesi Ahtem qardaşım, 47 senesi Mustafa qardaşım doğuldılar. 47 senesi men birinci sınıfqa anay alıp bardı. Menim ayağımda qartbabaynıñ pötükleri bar edi. Üstümde ne bar edi aqılımda yoq, no çul, yamavlı bir şeyler. Onday urba. Resim seve edim balalıqtan. Ocalarğa resim çıqara edim, Sen gazetini çıqara edim, s udovolstviyem. Redkollegiyada, hudojestvennoye uçilişçe imeni Pavel Petroviça Benkova student oldım. O edi 57 senesi, 1957 senesi. Srazu institutqa azırlanıp, anda barıp, institut TTHİ, Taşkent teatralno-hudojestvennoy institut imeni Nikolaya Ostrovskogo. Kak professionalnıy hudojnik-oformitel, tvorçeskiy rabotı tam oldı, tvorçeskiy rabotı. Balaban, balaban pannolar yapa edim. Glavnıy hudojnik Sabirov rayonı edim. Gde-to bir 13 yıl. İzdatelstvo Plakat, soñ bir beş-altı yıl Yıldız jurnalında Ayder Osmanovnen. Evlendim 72 senesi. Ömür arqadaşımnıñ adı Lütfiye. Lütfiye. Prekrasno tantsuyet. Ritm, plavnost, milliy haytarma oyunı pek begendim o vaqıt. Eki dane qızımız, 75 senesi keldik Lütfiyenen. Birinci kere sürgünden soñ. Samolöttan tüşkende yattım bir yerge, aeroportta da. Selâm aleyküm, topraq dep, ana Vatan. Onen selâmlaştım. O vaqıt Yanında adamlar keçe, çemedanım yanında adamlar keçe. Er kes abınay baqa, şaşmalay. Bizimkiler çoq edi. Tur, oğlan, tur, oğlanım, dep, kimersi ağlap başladı, kimersi dua oqudı. Lütfiye keldi 88 senesi soñunda bu evni aldı. Men mecbur oldım. Anda çalışıp, aş qazanıp kelmege Mazınka köyüne 95 senesi uje yaqın biz üzdik. Lütfiye endi bayağı tecribesi bar edi, klubda çalışa edi 95 senesi. Men de qoşuldım, yardım ete edim, stsenическое oformlение, dekoratsiya, ne kerek edi, vot sahnağa. Hepsini becere edim. Qırım, bu pek teren, pek manalı söz. Qırım degen söz, Vatan degen söz, bu bütün ömür. Bir adamğa ya da bir halqqa.